lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima hawmawr luf-eu mae. Ngaq nawr ngar ni uqduq tanr nuima nae, tiqpeuq tiqkawv nae, tiqhuiq tiqmawr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngaer-eu iqbax pyaeqnaeq laf, nawq taef tiqkawv nae, tiqhuiq tiqmawr ma Yeqsur. Yawqghaq jawr dzoeq-eu Sanqpaq khoertav Sanqpaq, nawr zawr huiq-anr muiq-eu mae. Ngaq nuima saflar, ngar khardaef-eu khoerkeuvni, nawr taef uqduq tanr ma. Ngaq-euq nuima nawr lawrnaeq ma. Cardawq navmaqtser poeq-eu jeq, nawr ngaq-euq nuima-anr zaq mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw-eu maqngeur. Ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngaq nawr ngar ni uqduq tanr nuima nae, tiqpeuq tiqkawv nae, tiqhuiq tiqmawr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngaer-eu iqbax pyaeqnaeq laf, nawq taef tiqkawv nae, tiqhuiq tiqmawr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngar ni uqduq tanr nuima nae, tiqpeuq tiqkawv nae, tiqhuiq tiqmawr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngaer-eu iqbax pyaeqnaeq laf, nawq taef tiqkawv nae, tiqhuiq tiqmawr ma Yeqsur. Nawq taef tiqkawv nae, tiqhuiq tiqmawr ma Yeqsur. Dawqcawq puq ma arlawr, tersar gaqlar mir-a lor aqyuif nyir deuq. Or, ghawqmya ghaq lar ur nga de arlawr, tersar gaqlar mir-a lor. Aqlor, tiqpov narhaq haw-a de arlawr. Gaqlar mir-a, gaqlar mir-a. Ok. Yawqha navluf dawqcawq puq ma aqyuif nyir deuq nymrcif yawjeq uqshoer banae lar ur taq-awr kaf ghaq luf le arlawr maqnya nar, heulof shaq mir-a aer ma. Khoer saqtiq myaf laer aer-eu gawrlawr รายการ laer toeq-anr lef nar, nawr heujeq heujeq yajanr nga laer taef-aer caevdov lar nga le. Laer caevdov-iq laer ghae lawr nar, aqduimaf nae laer ngaeqcawq lar mawf-eu jeq jir ni maqbi load-anr maqbi download-anr laer lawr haq lof ghae nga le. Teumirnae arcuiv gaq nya lawr jeq nan gaq-aer nya nymrcif-a. Iqbax sarpyaeq ma arlawr aqyuif nyir deuq yawqha navluf naeq-aer yadzoer-euq laqkhaq caer mir-a arlawr. Nymr haqgar navtaq jawr nar, ABS armq hof keuvlar mae aqyuif nyir deuq-aq. Teu gharduq khawf bisiq bigaq mawf mir-a nar khoernav maqtser heugawr maqur-ir-euq khoer, aqduimaf jawrshar dovluf mir-a lor. Aqjox ghae law maqsiq arlawr. Aqnymr pyeufluf-eu สถานการณ์ laer ya aer nga lawr, zaqtir deuq-eu gharduq yawduir mar ya yanr nga aqyuif nyir deuq de arlawr. Siqnya nar khmqnya mae laer aer-eu lof-aer arlawr, bisiq nya mawf mir-a aqduimaf khmqnya ni gharduq lawr arlawr. Aqjeq nargawr nga nar โรคมือเท้าปาก laer nga aqyuif nyir deuq. โรคมือเท้าปาก teu aqjox ghae nga aernar, heugar aqlaf lafkhawv lor, lafkaq-anr lor, lafnoer lor mawrtoev toev lar nga aqyuif nyir deuq arlawr. Mawrtoev toev lar-awr nae, aqkuir paeqzaq-anr lor laer mawrtoev toev lar, nar pyaq khawf pyaq kar-aer khawf jav nar, maeq khaqmae lafkhoer khawf maqnar nar laer heulof ghae nga arlawq, zaqdeuq gharduq lawr. Nar nyawq-ir jir yawkawr nga nar. Arlawq teumirnae teu hmq-anr aqjox khmq-a aernar, aqyuif aqnyir deuq, teu aqgar nae lar nga laer baeqter aqduimaf ja sawrlar ma, teu aqgar nae lar nga nar, yaerghanr yaq-anr nar teu hmq byawq myaq poq-a nga arlawq nar, aqlaf maqshawr lor, zaq mirnae aqlaf maqlar shawr nya-eu lor, haeq-a ngeur jeq, anr toeqciv khaqmae dawvluf laer gha nar, haqgawr nae khawf lar nar nyawq-ir jir yawkawr nga aqyuif aqnyir deuq arlawq. Teumirnae aqduimaf-euq zaq-anr bae tiqpov haw-awr nae lawr arlawq, aqjox lavsav paq nga laer ya lavsav nga lawr lawr, lor muiq taq-awr paf teu lawr arlawq aqyuif aqnyir deuq aermawf nar, aqlaf aqkuir khaqmae-euq nargawr laer kur nga arlawq aqyuif aqnyir deuq, aqlaf aqkuir khaqmae-euq nargawr. Aqduimaf tsawrkhav-anr jir maqnyawq lar nya maqngeur nga maqjanr nar arlawq, pyaq-eu teu zawr deuq nga aqyuif aqnyir deuq arlawq, pyaqlar-eu teu kar-ir teu lawr. Nar aqduimaf laer maqhaw sar dan maqlav sar tsaq nya nar khawf ni-aq, zaq teu hawq jir maqdzaq nyani pyeuflar arlawq, maeqlar nar kuqbyanq nar dzaq-eu khawf maqkuir laer ghae heu ghawqmya jeq shaq-ir nga arlawq. Nar aqduimaf aqma deuq jir ni aqda deuq jir ni maqsar mir-a lawr, yawqha zaq teulof ghae nar beu arlawq. Teumirnae maqbi pyeuflar ni aqjox ya khmq-a nar, aqlaf yabi jeq nga aqyuif aqnyir deuq, tiqkhaeq maqtaq aqlaf yabi jeq nga arlawq, aqkuir aqlaf yabi jeq yawshawr shawr laer yabi jav nga nar, mrmyawf aqmuiq muiq-eu jeq lof-aer jeq leur khoer khawf ni-aq ya lavshawr nga arlawq. Maqngeur nar nymrkaq-anr yaerghanr yaq-anr nar ngar dzaeq nargawr yawmyaq mirnae lawr poq gha luf-eu ได้ยินค่ะ สุกัญญา เชิงหมื่น arlawq. Miqtur ghoeq mae-or, gaqlar mir-a, guiqlanq huiqma de arlawq. Ghawqmya-anr dawqcawq puq ma arlawq, nymrcif-aer yamq lafkhoer uicuiv lar ga nya de, uicuiv lar ga khawf dawq-awr nae tiqkawv lof dzoer naeqlaf-euq mirnae, guiqlanq huiqma de arlawq. Burseu เชิงหมื่น laer le laq. Lar-anr nar tif laer tiqpov toeqnaeq laf sher, lafma laer khawf aryaev khawf aqjeq laer khawf janrnaeq laf sher arlawq, aqyuif aqnyir deuq. Dawqcawq puq ma de arlawq. Teumirnae arlawq nar, aqlaf aqkuir khaqmae nargawr teu pyeuflar-euq ngeur nar, aqjox ya lavsav nga nar, aqyuif aqnyir deuq, lavsav tiv-anr aer ma de arlawq, lavsav tiv-anr. Pyaqlar ngaq laer teunav nar maqya khanqlanr nga aqyuif aqnyir deuq arlawq, heujeq ya lor kar-ir lor maqngeur nar mawrdo siqnaeq lor teulof-aer yajanr nae ircuf yabi dawr nga, ircuf tiqkhaeq maqtaq yabi dawr nga. Aqjeq mirnae aernar, tiqjeq-iq maqdzaq nya-eu mirnae ghaq maqur nga aqyuif aqnyir deuq arlawq. Nar, aqduimaf beu hawqcaf caf lor hawqnyoer janr lor laer ghae heu bidzaq mya lawr nar teu ngar dzaeq yawlanr mirnae aqyuif aqnyir deuq khaqmae par awq-ir nga. Teu yawkhav yayanr nga. Nar aqcawq pala tsawrjeuq nar ไอติม par bidzaq nga nar, yawtsaef teu dzaq nar teunav nar nar-eu maqsiq ler-a jeq. Ngar ngaqli nar ngae jir ni ไอติม teu bidzaq ma arlawq, hawq maqdzaq nya mir-aer ไอติม khoer naeq-aer hawq arciv lavkeuq lavkeuq bidzaq nar myawq-anr nya khoer yawf lawr-e. Ngar teulof janr-euq ma. Aqsur aqzaq aqgeu dzerdzaq-anr nae narluf-eu maqkaq arlawq, aqduimaf teu heu dzerdzaq-anr nae khmq kar-eu arlawq. สวัสดีค่ะ สบายดีหรือเปล่าคะ สบายดีค่ะ jawrshar dov mir-a de arlawq. Sar laer ceu heu nar beu baqtaq-ir aqma jeq nga-iq, nawr khawf ni-aq jawrshar dovdov jawr de arlawq. Hoya gar yuf-ir-eu jeq teu mawrluf ma, guiqlanq shar caw luf ma de arlawq. Teumirnae siqnya nar khmq nya mae laer aer-eu lof-aer, aqkuir aqlaf khaqmae nargawr teu arlawq zaq-anr bae landaeq ni poq gha luf nga laer heu, aqduimaf hawsav kar-eu yanr kar-eu laer heu, bisiq bigaq-eu jeq pyeuf ma lawr arlawq. Aqyuif aqnyir deuq nar nyiq kawv tiqkawv siqnya nar khmq nya mae laer aer-eu, uicuiv parbi siq parbi gaq mawf nya siq arlawq. Ngar navmaqtser nawmaf khawf siqnya taef-a. Aerkhawf ni-aq, maqsiqnya-eu deuq khawf jawr lawr nar guiqlanq pyeuf paq-aer, heujeq lawr, ghaq biflar-eu ghaq yurgeuf-eu jeq khawf pyeuf ma lawr aqyuif aqnyir deuq arlawq. Aqnymr arcuiv tsawrkhav khavlar-euq ngeur nar beu, tsawrmawq mawqlar tsawrkhav khavlar-eu jeq loq duidui-eu nar beu lawr arlawq. Aqyuif aqnyir deuq irkanr lafkhoer jav-awr nae maqbi teq-ir nya-aer tiqjeq nar beu, sheuqkaq kawv-eu jeq maqbi teq-ir nya mya lar duimaf nar beu arlawq. Sheuqkaq kawv-eu jeq yabi jav mya lawr, jeq dzaq sheuq taeq lar mirnae sheuqkaq ya kawv mya lawr. Nar naqbawr kawv-eu jeq lor maqngeur nar-awq ni, ya nmr-a laer ya-aer nga lawr, yof nar mawrdo nar laer-eu mirnae lawr teu arlawq. Aqyuif aqnyir deuq haeq teu-euq gharduq sheuqkaq kawv-eu sheuq maqbi yar lar heugar beu ngar tiqjeq maqjanr nya nga lawr, aqdui aqjeq maqjanr nya beu teu-aq aryamq tsaqlar nar, uqcaer kanr gawq pyur lar sheuq khawf gar-ir heu aryamq tsaqlar nar lar-eu jeq pyeuf mae lawr. Aerkhawf ni-aq, haeq heu aqduimaf aqjox nar mawrdo nar mawrdo gawv-eu garkawv heu aqjox-aer khmq nya paq nga aernar, siqnya nar khmq nya mae laer aer-eu lof-aer arlawq, aqduimaf-anr uicuiv heujeq bisiq bigaq lar mawf mir-a lawr arlawq. Ya dzawgeuf-awr yamawr-euq lof-aer mrluf sharluf khoer muiq mir-a laer aer mirnae, yurlaf-awr nae aqduimaf-anr ghaq biflar-eu jeq pyeuf-eu ma de arlawq. Laer dawqnuir ardzaeq nan gani nuir-eu teu aqyuif aqnyir deuq-anr maqmuiq nga. Ghawqmya jeq-anr maqmuiq nga. Tiq aqjeq-anr maqmuiq nga nar, haeq gar kanqlanr tsir-eu gar maqmuiq nga aqyuif aqnyir deuq. Kanqlanr tsir-eu gar maqmuiq nga. Nar aqduimaf nymr naqgaq heu baf nar ngar dzaeq laer maqsiq kuqluv ni laer maqsiq laer jawr mya lawr yuf ngae khawf laer ghae arlawq. Haeq heu kanqlanr gar zawr deuq nga aqyuif aqnyir deuq. heu tiqjeq maqmuiq nga de arlawr laer nuitaq-awr nae arlawr, jov-aer paq nga laer nuir-eu maqtsaq nar jir ni laer lor laer lor laer ghae laer ghae janr nar keuvni, ghawqmya jeq-aer bae deuq nga shaqyoeq-aer bae lawr. Nar nyiq jeq tiqjeq aqgar maqmuiq nga coeq-awr deuq nga nar, aqduimaf nuirluf-eu jof heugar bae jir ni maqmuiq nga arlawr. Jof teugar nyiq tsav jav nga iqnyir deuq-aq. Teugar nyiq tsav jav nga lawr. Heujeq dawqdzmr nar heugar aqduimaf nuirka ghae-aer nae gar jof khanqlanr uqduq ha ngeur aqduimaf mawrdo ha ngeur gar dar-ir jir mae nae, haeq heu jir ni yawduir mar deuq nga jeq. Nar aqjeq aqjox-aer cawba nya nga aernar, iqnyir deuq-anr shiqshaq aqduimaf-euq mawrdo heu luvlav yamr nga-eu jeq. Aqkuir aqlaf laer jiv cawq can ir can lar laer lawr. Arlawq laer nuir taef-aer nuir tsov taq nae jeq maqjeq maeqtsoeq guf-eu maeqtsoeq guf tsav laer ghae-aer, ghawqmya ghaq jawrluf mya lawr le arlawq. Lar taf jaev shir-awr par laer pan taq nae jawr-eu heu lawr arlawq. Lawq nar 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 ni nga ไม่ดีเลยนะคะ teumirnae nuir ghae nae aqduimaf deuq-anr jeq par siqnya nga lawr, lar pan taq-euq deuq-anr jeq arlawq. Laer arcuiv tur can cawq laer arlawq. Hawq tav laer dzaq nar jir ni tav laer taqnui jeq iqnyir daq arlawq tur-awr nae can ir can lar nae nawq-eu jawrduq ghawr bae laer can ir can lar, ngaq pov kof pov ghoeq pov tser pov laf laer heulof can nar khawf cawba nga arlawq. Khoer dzaqdziq bidziq-eu gharduq teu khawf tiqjeq arlawq nar, arcuiv ออกกำลังกาย kuqpyur dovli ni tov-eu arcuiv yaqjan nga arlawq. Nar กายภาพบำบัด laer tiq mq jav nga iqnyir daq. กายภาพบำบัด nar, aqgeu paw narlar nya laer khoer paw arlawq. Laer karpyawr gar daeqtaeq-aer nae haeq laer yawf nar, heugar heu aqgeu dzerdzaq-anr deuq lar nya laer khoer cawba nga arlawq. Laer ir laer lar laer ghae lawr ngaq-anr maq เวที haeq laer jav nae lawr yawkawr kawr laer nymq-mr aqduimaf hawluf heu yawyaef lawnmr-aq janrmaeq naeq paq-aer ghae nyir mir-a arlawq. Aerkhawf ni aqduimaf YouTube lor maqngeur nar, Facebook lor maqngeur nar, haqngeur gar jir ni laer ค้นหา nae haw-aer nya mae de arlawq. Heulof janr caw-euq ngeur nar cawba mir-a arlawq. Aerkhawf ni tiqkhaeq maqtaq maqjanr keuv nae maqtaq ler nya de. Muiqlar mir-a nae laer nawr naqler nar nar pov lar mir-a arlawq. Teumirnae aqjox nar-eu khanqlanr tsir nar-eu bafpu ghan haqngeur jeq teu laer laer arlawq tur-awr nae arcuiv can ir can lar laer ghaq anrlar ni ardawq aqduimaf luvlav arcuiv mr nar aqduimaf-anr cawba mir-a laer heu bisiq bigaq ma lawr. Nyiq kawv byanni nymrcif nar arlawq. Siqnya nar khmq nya mae aer-eu teu nyiq kawv byanni tif nar beu aqkuir aqlaf maeqlar-euq garkawv zaq-anr narluf-eu poq gha luf-eu nargawr teu arlawq aqduimaf zaq โรงเรียน gar bi ir-eu jeq gar bi ir teu ngae lawr arlawq aqduimaf yayan ngaq iqnyir deuq arlawq. Nar nyiq kawv tiqkawv nar beu aqduimaf-euq mawrdo heu aqjox-aer hawsav paq nga. Tsawrkhof khawvlar nar shaqyoeq ghawq nanqle peuqle nga iqnyir deuq arlawq. Teumirnae ghawqmya dzerdzaq-anr nae aqduimaf yayan nga arlawq. Teumirnae yawqghaq navluf-anr yaqmuiq jawrshar dov lafkhoer yanryanr jawr-awq laer heulof-aer dzaqdzaq dawrdawr gar nae jir ni arlawq aqduimaf yatser mir-a de arlawq. Aqkaqzaq-eu ghanrcae nar hawq ghawqmyani dzaq-anr nae ghawqnyoer civ taef-aer dzaq laer aqduimaf lof maeq maeq lawr. Lof bimaeq ka lef mir-a lawr. Aqma da deuq beu aqlaf nar dzar dzaq ngae lawr le aqjox-aer le. Yaeqcaeq yaeqcaeq-aer dzaq laer laq, arcuiv cuiv arcuiv cuiv dzaq laer laq, shaqjir cuiv taef-aer dzaq-awr ghawqmyani dzaq laer laq, tov lof-aer maeq aqduimaf beu tov lof-aer bimaeq ka lef mir-a lawr. Nar nymq nar maqngeur nga. Tsawrkhof ngaeq-aer khawvlar nar ngaeq-aer nawr hawq teu yadzaq tsuif nga iqnyir deuq. Hawq dzaq tsuif-awr nae hawq paf ghawqnyoer teu ghawqmyani yadzaq myaq nga nar arlawq. Teumirnae aqduimaf dzaqlaf khoer tsaq nga, saqpir tanq hawq paf caf mar dae caf ngeur jeq teu-aq tsaq nga. Aerkhawf hawq teu bi teq le-awr nae ghawqnyoer teu bi myaq lar-awq iqnyir deuq arlawq. Tov lof dzaq-eu ngeur nar yawmuiq nya nar yuf-eu jir ni arlawq, yuf-eu jir ni uqcif paw naqliq 10 laf-eu maeqhu yuf-awq. Naqliq 10 laf taf taqbi dzaeq-ir arlawq. Nar nymq-aq myaqmyaq nar naqgaq teu hmq myanq mirnae lawr. 12 laf lor naqliq 1 laf lor laer yuf nae awqshawq yawnaf-anr tur nar ur myavnuiv jir ni hawq bu myav lof-aer lof nav cawf ni lof hawq pyeuf-ir mir-a lawr arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq ghaq bif ma. Yawnaf-anr yuf-awr yawnaf-anr tur-awr yawqha ghaq-anr tsaqler ni mr-awr nae arlawq ghaq doer doer lar nar ghaq naq naq laer heu mr-aq tsaq mir-a de arlawq. Teumirnae ardzaeq-aer laejae dzeur-awq ni maqmuiq nya arlawq. Teumirnae ghaq bif ma. Ngar aqyawf pov yawf yalar ngae tiqjawr siqnya nar khmq nya mae aer heu yur-awr nae aqduimaf naeq-aer lof ghaq-eu cuiv yurgeuf lar ma arlawq. Heugar dzaw-eu lafkhoer maqir ur-euq khoer nymrcif ghaq bif-eu garkawv maqir ur-euq khoer lawr arlawq. Aqyawf mir yawf lawr arlawq iqnyir deuq. Teumirnae bisiq bigaq ma arlawq. Aqyuif nyir deuq-anr cuiv bisiq bigaq ma. Bala heusiq ABS 36 dzaw-eu garkawv nar, arnan aryamq nar 23 ngae nan tsaq nga aqyuif nyir deuq. 23, 24, 25 siq siq bala-anr arlawq haiq gar keuvlar-eu nar taf jawr-awr nga de. Arlawq nymq hawluf-eu nar tiq ghaq tirghaq ngaeqtsaf ngaeqtsaf-aer ABS 36 dzaw-ir ma laer kurcawq kurcawq oe-awq. Dzawzaq deuq-or arlawq, yaerghanr yamq khawf ni-aq, aqjox ghae khawf ni aqduimaf bawqtov tov taq mae lawr. ตารางเรียน jav-awr ตารางเวลา khawf jav jir mae lawr. Arlawq teumirnae 23, 24, 25 ngae dzoer ma laer heu bisiq bigaq ma de arlawr nar, yawqha-euq aqgeu jeq loq nya nawr laeqhmq nae oe nya mae de arlawr. Yawqha-euq mrmyawf yawqha laeqhmq-awr nae oe-awq laer lawr. Nuijeq laer nmr teunav nar maqpar lar-euq yar, ตารางเรียน khawf ni-aq, teunav nar maqcaev par lar-euq ya arlawr. Caev par lar nar aqjox dzoeqdzaq mr paq nga laer aqduimaf par mr taef-a. Aerkhawf ni-aq 23 ngae nan dzoer ma laer lawr. ABS 6 khawf ni-aq 10 laf-anr dzaw danqbae-awr, ABS 3 deuq, kaq sanqbof dzawr deuq khawf ni 10 laf-anr dzaw danqbae ma laer bisiq bigaq ma aqyuif nyir deuq de arlawr. Nar nyiq tsarpov-aq, iqnan aqduimaf nae laeqhmq laf-euq heu arlawr, ngaq nae laeqhmq laf-euq lawr. Ngaq nae laeqhmq laf-euq aqyuif nyir deuq arlawr. Zaqlanr laer aer-eu garkawv-anr nae dzawgeuf lar le aqyuif nyir deuq. Zaqlanr aernar aqduimaf-anr jeq noeqmawr lar nya. Zaqlanr laer ngae tiqjawr aqgeu jeq-anr noeqmawr lar nya. ภาษาไทยก็น่าจะเป็นสาวกเนาะ สาวก laer nar beu zaqlanr aer nga lawr. Tiq ghaq paq-anr gaqsaef-awr tiq ghaq paq-anr jansaef lef-awr nae tiq ghaq paq-anr cantae mawf-eu teugar สาวก laer kur nga, zaqlanr laer lawr. Aqcawq dawq nar สาวก, aqdui ha-euq dawq nar beu zaqlanr maqngeur nar khawf ghaqkhaer laer lawr arlawr. Ngar ghaqkhaer laer khawf zmq taq, zaqlanr laer khawf zmq taq ma heugar nymrcaef duimaf ghaq yurgeuf laer ghae-eu gar bae lawr arlawr. Zaqlanr laer ngae tiqjawr cantae-eu lawr. Zaqlanr aqjeq aermawf nga aernar, narhaq-eu ghaq jeq aqyuif nyir deuq. Narhaq ghaq, naqbawr nae narhaq-eu ghaq de. Narhaq-eu ghaq, dzawgeuf-eu ghaq arlawr nar, aqgeu deuq-anr zmq taq nga aernar, zaqyo aqli-anr zmq taq nga. สาวก laer aer-eu teu ใช้สำหรับบุรุษ laer lawr. Aerkhawf Miqyaer-euq lafkhoer nar, Miqyaer-euq maeqnan cantae-eu deuq-anr zaqlanr ghaqkhaer laer heulof kur mae de arlawr. สาวก สานิกา laer khawf zmq taq nga arlawr. Cawqdawq nar aqbur aqli laer kur beu taq nga. Aqjeq aermawf nga nar, maeq-eu tsov-eu ghaq-eu dawq-anr narhaq-eu ghaq laer dawqtsuif heulof jav nga arlawr. Maeq-eu tsov-eu saqlaq-anr narhaq-eu ghaq laer zaqlanr dawqtsuif nar de. Narhaq-eu ghaq laer lawr. Narhaq-eu aer-eu ghaq mrcaw gar jir ni aermawf aqyuif nyir deuq. Narhaq-awr mrcaw daefcaw gar jir aermawf nga. Zaqlanr laer aer ngae tiqjawr, maeq-eu tsov-eu ghaq-eu maeqnan cantae-awr narhaq-awr mrcaw-eu daefcaw-eu ghaq laer aermawf nga aqyuif nyir deuq de arlawr. Nar Yeqsur Kali-euq zaqlanr deuq nar, aqduimaf siqnya ma lawr 12 ghaq jawr mae laer, aqgar ngar 12 ghaq-eu tsawrmyanr luf heulof-aer laf ma arlawr. Sirmoq, Aqdaeqlaeq, Yaqkov, Yorhaq, Pirlirpuv, Tormav, Maqtaeq, Taqdaer, nar Yaqkov nyiq ghaq laer jawr nga lawr arlawr. Nar Sirmoq nar Yurdav Irsaqgaqliqoq hawr-eu arlawr, Baqtawrlaqmaer laer arlawr aqyuif nyir deuq heu 12 ghaq, heu 12 ghaq luf Yeqsur Kali-euq zaqlanr pyeuf-a. Yeqsur Kali nae kur-awr tser-euq zaqlanr 12 ghaq aqyuif nyir deuq arlawr, เลือกเอง เรียกเอง Yeqsur Kali nae mawrdo hawr mawrdo laer tanqdzoer nae, ngaq-euq maeqnan cantae lar-awq laer lawr. Yawjeq majeq Beqtuvluv, Aqdaeqlaeq, Yaqkov laer khawf ni-aq, heudeuq khawf ni-aq ngaqshaq nyaef nyaef jawr mae lawr. Yorhaq maf heudeuq lawr. Lar-awq laer ngaq-euq maeqnan lar-awq laer ir-awr nae irkeuv-awr nae kur-ir maeq lawr. Maqtaeq khawf ni-aq kawq taf taf jawr mae lawr. Kawq taf taf jawr gar Yeqsur Kali ir-awr nae ngaq-euq maeqnan cantae lar-awq laer kur-ir-euq deuq aqyuif nyir deuq heu 12 ghaq luf Yeqsur Kali nae aqyawf mawrdo nae tanqpuq-awr tanqdzoer-awr nae, ngaq-euq maeqnan cantae lar-awq laer kur-euq deuq nga heu 12 ghaq nar arlawr. Teumirnae nymrcif nar, zaqlanr-euq saevdzeuf-anr aqduimaf dzawgeuf lar-awr nae aqduimaf-anr aqjox taf nya, aqjeq aqjox-aer nya laer aqduimaf circir dzawgeuf lar ma arlawr. Nymrcif ngaq nae yurlaf-eu zaqlanr nar aqyuif nyir deuq-or, nymr aqduimaf รายการ nar yaerdawq dzardziv dziv-eu laer-euq, yaerdawq nar sardawq ghov laer aqduimaf khoerjeq ma lawr arlawr. รายการ yawbae ngar yaerdawq dzardziv dziv-eu gar tsaf mirnae khoer mq-anr luf nya lawr. Yaerdawq nar sardawq ghov-eu รายการ aqduimaf jawrluf nga heu arlawr. Yaerdawq nar-awr sardawq ghov-eu รายการ laer aertaq-euq gar bae teumirnae, yaerbof Jarlif lafkhoer Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq ghawqmya dzerdzaq-anr nae maeqtaq-euq nar nymrcif nar zaqlanr-eu garkawv nae aqduimaf naeq-aer ghaq yurgeuf lar mawf mirnae, Yurdav laer kur-eu, Yurdav Irsaqgaqliqoq laer kur-eu heughaq-euq garkawv-anr nae uicuiv dzawgeuf mawf nya arlawr. Ngar garkawv heu aqgar nae ghaq za nga aernar, uqshawq yawshawq navluf arlawr ngar mr jeq nar, turdov le nar yaerbof gui-awr, Miqyaer-anr car-awr jaceuq-awr nae, cawq nae guiqlanq dawqmaeq taq gar jir narhaq, cawq nae sirkamq taq gar jir narhaq laer heulof-aer mrluf le arlawr. Aqyuif nyir deuq nar, saqlaq tiq ghaq nae arlawr heughaq saqlaq heughaq-anr ngar cantae luf le arlawr. Aqda saqlaq lor maeq gar jir ni cantae luf nar, ghawqmya ghaq saqlaq aqduimaf aqkaq ghanrcae, saqlaq lor ghawqmya ghaq maeqtaq gar jir ni ngar cantae cantae-eu lof-aer narhaq narhaq-eu lof dzawgeuf luf ma arlawr nar, saqlaq heugar ngaq nae za-euq ghaq za-euq saqlaq heughaq nar arlawr, ไทย tsawrhaq arlawr nar ghawqmya ghaq ภาษาไทย siqnya deuq ghaq-anr cantae taq nga laer jir mawrlar mir-a arlawr. aqyawf maeqtaq-euq gar nae ngar yurlaf ma uicuiv arlawq nar, yurgeuf laf-awr nae aqduimaf naeq-aer ghaq yurgeuf lar-eu jeq pyeuf ma arlawq. Aqyuif aqnyir deuq nar, uicuiv povlanq-ir yaerbof lafkhoer povlanq-ir aqduimaf naeq-aer jov nga laer tsaqni nymrcif ghaq yurgeuf lar-eu jeq pyeuf ma arlawq. Aqyuif aqnyir deuq, Yurdav Irsaqgaqliqoq laer aer-eu heughaq nar Yeqsur Kali-euq zaqlanr pyeuf nga lawr arlawq. Aqyawf-euq tsawrmyanr teu Yurdav laer aqyawf-euq tsawrmyanr pyeuf nga aqyuif aqnyir deuq. Aerkhawf Irsaqgaqliqoq laer aer-eu heu nar, aqyuif aqnyir deuq-or, Irsaqgaqliqoq laer aer-eu heu nar aqyawf-euq นามสกุล maqngeur nar aqyawf-euq arjeuq maqngeur-eu jeq nga laer aqcawq heulof caw tser laf nga aqyuif aqnyir deuq. Aqjeq mirnae aernar, Irsaq laer aer-eu heugar heudawq maeqshi jav-eu heu lawr. Irsaq laer aer-eu heugar heudawq maeqshi jav, Irsaq laer aer-eu gar dawq nar, ภาษาไทย aqli deuq-anr bae nar beu นาย laer aer mae lawr arlawq. นาย maqngeur nar, zaqdeuq nar beu เด็กชาย laer aer mae lawr. Heulof aermawf nga jeq nar, นายยูดาส laer lawr, Gaqliqoq laer aer-eu meuq heumeuq-anr nae lar ngaq laer aermawf nga aqyuif aqnyir deuq arlawq. Nar, par caw tser lef ngae tiqjawr Yeqsur Kali nae kurtaq-euq zaqlanr 12 ghaq-anr nae 11 ghaq nar, Gaqliqlaer-euq khoerkaq khoerlanr jawr-eu tsawrhaq taef nga. Aerkhawf Yurdav heughaq taef-aer Irsaqgaqliqoq meuq-anr nae lar-euq nga laer heulof mawrlar nga aqyuif aqnyir deuq-or de arlawq. Teumirnae Yurdav Irsaqgaqliqoq aer-eu-aq, Gaqliqoq meuq-anr nae lar-euq นายยูดาส laer aermawf nga laer heujeq-aer mawrlar nga arlawq. Maeqshi paw lawr, maeqshi paw mawr Mrs Mister laer ghae jav mae lawr aqcawq dawq nar. Heulof-aer nga laer aqcawq nae heulof caw tser dov laf nga aqyuif aqnyir deuq-or de arlawq. Yurdav Irsaqgaqliqoq laer aer-eu lawr. Nymrcif arlawq, aqyawf-euq garkawv-anr nae dzawgeuf-eu jeq heumyav kawv mawrlar nya laer ghaq yurlaf-euq ma arlawq. Ghaq yurgeuf-eu jeq pyeuf-eu ma arlawq. Aqyuif aqnyir deuq-or, Yurdav Irsaqgaqliqoq yawmuiq jeq-anr aqduimaf hawgeuf lar ma arlawq. Yawmuiq jeq, aqyawf yawmuiq jeq nar, yawbae jeq nar Yeqsur Kali nae tserdov-euq zaqlanr tiq ghaq nga arlawq. Yeqsur Kali-euq zaqlanr 12 ghaq-eu lafkhoer-euq, 12 ghaq-eu lafkhoer-euq tiq ghaq pyeuf nga. Nar Yeqsur Kali-euq zaqlanr pyeuf nga nar, Yeqsur Kali ha ir gar ir, ha dzaq-eu jeq dzaq, Yeqsur Kali ha mr jeq yamawr, Yeqsur Kali-euq daefjeq daefkawv yamawr nae yasiq nya-euq tiq ghaq, ya toeqciv-euq tiq ghaq, dawqpae taeqni yajawr-euq tiq ghaq pyeuf nga. Heu-aq, Yurdav Irsaqgaqliqoq yawmuiq yawbae jeq. Nyiq jeq tiqjeq nar, aqyawfmaf-euq ghanrcae-euq, aqyuif aqnyir deuq, aqyawfmaf-euq ghanrcae-euq, zaqlanr deuq ghanrcae maqaer, ir-eu lar-eu can-anr teu pyur zmq zmq-aer yadzaq yadawr mirnae lawr. Nar Yurdav teughaq nar pyur pawqbaev teugar jeqhmq-eu ghaq nga. Nar pyur pawqbaev jeqhmq-eu ghaq artiv zani-aq, 11, 12 ghaq-euq lafkhoer nae nuima taqnya dzaeqdzaeq-eu ghaq laer arbar heulof-aer mawrlar nga arlawq. Aqduimaf Kalizaq armur-anr dzoeqdzaq mr deuq jir ni nuima taqnya-eu deuq-anr bavci bi janr mir-a lawr. Maqngeur nar pyur hawsav dzoeqdzaq bimr-eu heu nar beu nuima taqnya-eu deuq-anr bae yabi mr mir-a lawr arlawq. Teumirnae haw-anr par haw-anr lef-eu ngeur nar, nanqmyaq sawr-eu teu yawnya nga laer lawr, dzoeqdzaq mr-eu teu yawnya nga laer khawf mawrlar nga lawr. Yurdav-euq yawmuiq jeq lawr, aqyuif aqnyir deuq. Heumyav nar bala heusiq nar heumyav ni ya zmq-awr, heumeuq-eu ir nar heumyav baf ya zmq laer dzoeqdzaq mrnya-anr tiq ghaq nga laer arbar mawrlar nya arlawq. Yawmuiq jeq-anr nae hawngae tiqjawr arlawq, aqyuif aqnyir deuq ha, Yurdav-euq yawmuiq jeq. Pyur tuvtaeq-eu ghaq nar, bavci janr ghaq nar dzoeqdzaq heu ya mrnya mae arlawq. Aqjox janr nae pyur nanqmyaq za laf-awr, zmqdov ghae khoer maqbi deuq lar ni aqjox janr paq nga laer dzoeqdzaq heu ya mrnya mae. Teumirnae heugar Yeqsur-euq zaqlanr baqmaf heudeuq Yurdav-anr nuima taq-eu gar haw-awr, aqyawf pyur bi yurtaq-eu gar haw ngae tiqjawr, nuima taqnya-anr tiq ghaq pyeuf-awr nae zawduirma nya-anr tiq ghaq nga laer mawrlar-eu yawmuiq jeq arlawq. Aqyuif aqnyir deuq, Yurdav-anr nae mawrlar-eu yawmuiq jeq lawr arlawq. Nar maqmuiq-eu jeq arlawq, aqyuif aqnyir deuq, maqmuiq-eu jeq, Yurdav Irsaqgaqliqoq-eu maqmuiq-eu jeq jir ni mawrlar mae arlawq. Maqmuiq-eu jeq heu, aqyawf-euq maqmuiq-eu jeq heu nymrcif ngar ghaq haeq laer bifmawf nya. Yurdav-euq maqmuiq-eu jeq-anr nae aqdui-anr hawkhof ngae tiqjawr, or, ngar ghaq zalar aer ma. Aqghoer ngar beu Yurdav lof-aer tiqjeq maqbeu gar nya-iq laer mawrlar nya nga bae. Arlawq, teumirnae nymrcif aqduimaf-anr aqjox maeqnaeq laf nya laer aqyawf-euq maqmuiq-eu jeq-anr nae aqduimaf dzawgeuf lar ma arlawq, aqyuif aqnyir deuq. Tif nar, Yurdav-euq maqmuiq-eu tif nar arlawq, ngar aqgeu dawq muiqdzaeq nga ler heu laer sharnoeq-awr nae heudawq zmq-euq ghae ma arlawq. Yawbae jeq-aq Yurdav teu-aq, khaqmae pawq coertsaf dawqdanq meur heu caer laer maeqlaf cawq nar beu. Maeqshi tiqjeq narkhan tiqjeq laer ghae-aer deuq-eu bae lawr arlawq. Maeqshi-aq ngaeq muiq-awr nae narkhan nar beu janr doer ngaeq doer-eu lawr. Khaqmae pawq coertsaf dawqdanq markheu caer laer lawr. Ngar heulof-aer yurlaf-euq jeq pyeuf ma de lawr, tsaq nya laf maqtsaq nya laf laer tiqpov khoerjeq naeqlaf sher, ngaq-anr comment naeqlaf sher, ngar ngaeqluf-eu heu arlawr aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf naeq-aer ทักทาย nir jir ni arcuiv maqdan nya arlawr. Aqjox nya laer tiqpov ngaeq-anr laf de arlawr, tsaq mya laf maqtsaq mya laf laer lawr, ngaq nae yur-anr laf-euq nar, ngaq nae uqdzan taq-euq nar, yawbae jeq-a aer ma. Yurdav teu-aq khaqmae pawqcoer tsaf pyeuf-awr nae dawqdanq markheu caer pyeuf nga arlawr. Heulof ghae tsawrhaq nar aqjox nga nar ngaeq-eu lof-aer maqjav-euq lawr. Tiqjeq ngaeq tiqjeq ngaeq tiqjeq mr, heujeq-aer ngaeq nar heujeq-aer mr laer lawr. Yawqha jov-aer paq nga. Ngaeq-eu lof-aer maqpyeuf-eu lawr le, aqyuif aqnyir deuq mawr-eu lof-aer maqpyeuf-eu gar aermawf nga lawr. Nar jaqmyawf jir ni ur, nar maershuir jir ni ur lawr, jaqmyawf myawf-eu maershuir shuir-eu jir ni. Larsaqnaq heugar toeqmaeq nga lawr, khaqmae pawqcoer tsaf dawqdanq markheu caer beu aqjox-aer gar aer nga aernar, ngaeq-eu lof-aer maqjav gar khawf aer, maqngeur nar maeqshi tiqjeq narkhan tiqjeq-aer khawf heulof khawf aer nya, jaqmyawf myawf gar khawf toeqmaeq nya, maershuir shuir gar khawf toeqmaeq nya nga lawr. Arlawr aqyuif aqnyir deuq-or, tsaq maqtsaq nar aer aernaeq laf de aqyuif aqnyir deuq de arlawr. Nar heugar zaqguq uicuiv deuq nar hawsiq nya taef-a gar ngaq nae yurlaf heu nar ดารา superstar pyeuf nga arlawr, K-pop lor aqjeq lor laer teulof ghae-eu lawr arlawr, นักแสดง lor aqjeq lor laer. Ngar aernaeq mawf-eu nar, khaqmae pawqcoer tsaf dawqdanq markheu caer laer aer-eu teu nae aqjox taf nga aernar aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq aqbar heugar mawrlar aqyawf ghaq yawf heu heulof ghae-a laer ngar aer-eu maqngeur. Aerkhawf aqyawfmaf mr-eu gar teu aqyuif aqnyir deuq-aq, arlawr aqyawfmaf mr-eu gar teu, aqyawfmaf pyeuf-eu lof-aer mrdov lef-eu maqngeur-a. Aqcawq nae tiq ghaq nae bof-awr nae, nawr ngoer-eu heujeq-aer janrdov lef de laer boftaq nar yawf ya ngoer-a khoer. Nar yawf daefzir marmar nae-awq ngoer-eu heulof-aer maqngeur-a. Arlawr nawr tsawrmawq yageuf nga de heupov-aq laer nar, marmar dir nar yawf tsawrmawq maqngeur-a. Aermawf nar beu แสดง dovlaf-eu lawr, janrdov laf-eu lawr, yawqha-euq pyeuf lafkhoer pyeuf-eu jeq maqngeur-eu. Arlawr, oejeq khaqmae pawqcoer tsaf dawqdanq markheu caer lof-aer lawr. Aermawf nar maeqshi tiqjeq narkhan tiqjeq laer heulof-aer dovlar-a. Aermawf geufle heu nar beu นักแสดง deuq-eu jawqghaer saevdzeuf lawr. Aqyuif aqnyir deuq aqduimaf Miqyaer-euq zaqlanr pyeuf-eu, Kalizaq pyeuf-eu, saevdzeuf-eu gar hmq maqya anr nga de. Khaqmae pawqcoer tsaf dawqdanq markheu caer heu maqya pyeuf nga. Arlawr, tiqghaq tiqjeq-aer arlawr, Yurdav teu khaqmae pawqcoer tsaf dawqdanq markheu caer aqjox ghae nga laer nar, aqyuif aqnyir deuq gar Maqtaeq deuvma 26 deuv yaq 48-aer nae 49 lafkhoer, arlawr, Yeqsur Kali-anr Saqlaq-or, jawrshar dov mir-a laq laer nae maeqshaw shaw naeq-a laer maeqshaw shaw naeq-eu. Nar maeqshaw shaw naeq-euq khoer aqyuif aqnyir deuq daqhar sheuq-eu nae Yeqsur Kali-anr nyaeflar-euq jeq pyeuf-a khoer. Khaqmae pawqcoer tsaf dawqdanq markheu caer beu teu haeq, sharsuq maeqshaw shaw nae aqcawq nae bi nyaeflar aer-aq. Marmar dir lawnmr yaer deuq nyaeflar mae de kawr caev-awq laer naeq nmr-a nar ngaq khoer yawqha zaqlanr pyeuf-eu. Dawqmuiq ngaeq-eu janrgeuf janrgeuf-aer lawr aqyuif aqnyir deuq. Dawqmuiq ngaeq mir-a lawr. Jawrshar dov mir-a lor laer. Parbyaer tawf naeq ngaq siq nar, maeqshaw par shaw naeq ngaq siq nar. Heu mir-a lawr, khaqmae pawqcoer tsaf dawqdanq markheu caer. Arlawr aqduimaf dawq heudawq ngaeq-eu nar อธิบาย maqpar loq mir-a. Maeqshi tiqjeq, narkhan tiqjeq laer lawr. Arlawr, aqduimaf heulof-aer maqpyeuf kar-eu laer kur cawq le aqyuif aqnyir deuq-aq, pyeuf-eu jir taq pyeuf de. Khaqmae pawqcoer tsaf dawqdanq markheu caer teu-aq maqmuiq-a. Miqyaer gar mr zaq ngar jeq nuima lafghof ur-awr nae, heulof-aer mr ngeur nar, Miqyaer-aq nuima-anr haw-awr beu le, khaqmae-anr haw-awr maqngeur beu. Nuima lafkhoer khar noeq-eu jeq aqdui ha mrdov shardov lef mirnae lawr. Dui ha tiqjeq-aer pyeuf-eu nae tiqjeq-aer mr nar, guiqlanq maqbaw maqza lar beu aqyuif aqnyir deuq arlawr. Teumirnae Yurdav-euq maqmuiq-eu yawbae jeq nar heu hmq nga laer hawmawr le aer ma. Khaqmae pawqcoer tsaf dawqdanq markheu caer heu aer ma, maeqshi tiqjeq narkhan tiqjeq-aer heulof ghae nga laer. Marmar aer nmr Yeqsur Kali naeq-aer dawqpae taeqni jawr, Yeqsur Kali naeq-aer dzaq-awr yuf-awr tiqkawv lof-aer har ir har lar gar can, har mr har shar-eu jeq yamawr-euq, arlor landaeq ni jan-awr nae landaeq ni Yeqsur Kali-anr gaq paq-aer ghae-eu, saevdzeuf-eu hmq pi nae cantae luf nga aer ma teu, saevdzeuf teu hmq pi nae lawr. Khaqmae pawqcoer tsaf dawqdanq markheu caer heu pi-awr nae lawr. Arlawr, heu pi-awr nae cantae luf-eu arlawr aqyuif aqnyir deuq. Nar, jaq-ir tiqjeq siq arlawr aqyuif aqnyir deuq par hawgeuf lar ma. Yurdav-euq maqmuiq-eu jeq de arlawr ngar aermawf-eu nar, khaqmae pawqcoer tsaf dawqdanq markheu caer heulof-aer taqghae laer aermawf-eu geuf le aqyuif aqnyir deuq arlawr. Nar, maqmuiq-eu nyiq jeq tiqjeq nuikhanr huiq nga aqyuif aqnyir deuq nuikhanr huiq-eu. Nuikhanr huiq-eu nar, yawlof maqbaw-eu lawr. Jav-eu khoer yawlof maqbaw-eu nuikhanr maqshir-eu laer khawf aer nya mae laq. Yurdav Irsaqgaqliqof-eu yawlof maqbaw-eu teu, nuikhanr huiq-eu tiqjeq yawlof maqbaw-eu arlawr, aqyawf tiq hmq caevluf mir-a lawr. Nuikhanr zawr huiq nga laer mawrlar nya arlawr. Heugar arbar yurlaf-euq nar, aqyuif aqnyir deuq nyiq kawv byanni Maqtaeq sanqbof deuvma 26 deuvyaq 14 nae 15 lafkhoer, arlawr aqyuif aqnyir deuq, Yeqsur Kali-anr Paqliqsaer deuq naeq-aer Yurdav haiq laer ngaeqcawq-aq, ngar Yeqsur Kali-anr toeqmaeq nar, ghaq mae laer toeqmaeq nar, armyavni bif-e laer aqduimaf guihaw aernar yamawr mae. Armyavni bif-e laer lawr, uqshoe aer maqlawr. Banci janr deuq beu laer nanqmyaq sawr-eu yawkawr nga khoer teulir tawv lawr laer lawr lawr. Armyavni bif-e laer nar yaeqcaeq caeq haw nga lawr, kumrkhar ma-aer laer. Nar Paqliqsaer deuq nar 30 byav bif ma laer nae 30 byav bif-anr nae, uqshoe maeqshaw shaw ler-euq khoer aer ma. Khaqmae pawqtsuir tsaf dawqdanq manr-eu caer laer Yeqsur Kali-anr maeqshaw shaw ler-euq khoer, heugar-eu shawr mirtsaq hawr maeqshaw shaw ler-a siq khoer. Arlawq aqyuif aqnyir deuq, anq ghaq-anr nae dzabawq dzacaev jir nae, 30 byav za mir-a laer heu dzabawq ghaq-anr nae hawr-eu le-a siq. Nar teumirnae nuikhanr huiq-eu lawr, aqyuif aqnyir deuq, gardeuq-anr nae awq mawrlar nar gar Yorhaq deuvma 12 deuvzaq 5-anr nae 6 lafkhoer Maqli laer kur-eu tiq ghaq Yeqsur Kali jawrgar lar-awr nae, arlawq naqmaq hawr zawr shaw-eu jeq nae yur-awr aqkuir saevdav-awr nae aqyawf-euq caerkanr naeq laer shir naeq maeq lawr, aqyuif aqnyir deuq, heu mawrlar taef-a lawr, dui ha lawr. Nar teu ngae Yurdav ngaeqnaeq maeq lawr, ghawqcawv cawv-aer nga laer teu anq-anr nae saqyaq zaqzaq-anr cawba nmr. Arnavni muiq-eu arnavni poeq-eu laer Yurdav ngaeq maeq lawr. Nar khoer-aq, khoerdawq-eu narkhan nar, aqyuif aqnyir deuq, aqyawf-euq nuikhanr mawrlar nga. Nuikhanr huiq-eu yawlof maqbaw-eu aqmyanni aqgeu dzerdzaq-anr pyur zalar paq nga laer tov-eu yawqha-euq gharduq aqjox-aer zalar paq nga laer tov-eu khoer yamawr nga. Arlawq, tiqdzerdzaq-anr nae hawghae lef nar, aqyuif aqnyir deuq, aqyawf-euq narbanci mirnae dzoeqdzaq mr khoer khawf ngeur-eu paq. Aerkhawf mawrlar-eu tiqjeq nar, Yeqsur Kali naeq-aer dawqpaer taeqni jawr-eu khawf ni-aq, nuijan khoer maqanr nga laer mawrlar nga lawr. Yeqsur Kali-anr nuijan maqanr nga or-e laer mawrlar nga lawr. Arlawq, heu teu, heu aer ma nuikhanr huiq-eu yawbae jeq nar khaqmae pawqcoer tsaf nyiq jeq tiqjeq nar, khaqmae pawqcoer tsaf dawqdanq manr keuv caer nyiq jeq tiqjeq nar nuikhanr huiq-eu. Arlawq, Yurdav maqmuiq jeq nae mawrlar-eu arlawq, mawrlar-eu maqmuiq jeq smr jeq tiqjeq-anr ir ma arlawq. Smr jeq tiqjeq nar, maqnoeq pov maqnoeq par-eu. Maqnoeq pov maqnoeq par-eu. Aqjox maqnoeq pov maqnoeq par-euq tif, maeq-eu dawq-anr maqnarhaq-eu. Yeqsur Kali nae maeq-eu tsov-eu dawq-anr maqnarhaq-eu. Naqbawr maqanr ler-eu. Dawqpae taeqni jawr maqbaw ni de. Mawrdo jawr-eu taef nga khoer-aq, mawrdo nuinoeq-aq oerpav laedzae yaf-awr, nuima laedzae yaf-awr, saflar khoer-aq, euq nawr gar jawr taq de nga mawrdo-aq, Yeqsur Kali zaqlanr pyeuf ma laer heu can tae-euq taef nga. Aqdui aqnyir deuq aqduimaf yawkhav khav yayanr nya de. Yawkhav khav yayanr nya, yawkhav khav yayanr nya heu arlawq. Maeq-eu dawq-anr maqnarhaq-eu nar nyiq jeq tiqjeq Yeqsur Kali-anr maqjan-eu. Arlawq, maqngeur lawnmr aqjeq dzaq-awr aqjeq janr-eu pyur jav maqjav, aqjeq mir-aer par khanqlanr-eu yawqjeq navluf kuf-eu ghaq yawqha naeq-aer jawrtsov taq-euq. Byan-anr Yeqsur Kali aqyawfmaf-anr sheuqghae luf ngae keuvni nae aqjeq mirnae khanqlanr-eu parloq-eu teu navnav-aer, aqjeq mirnae nuikhanr par jav-eu yawqjeq yawq-anr Yeqsur Kali-anr jan lawnmr-aq. Arlawq, heugar maqnoeq pov maqnoeq par-eu gar nae mawrlar-eu aer ma tif nar maeq-eu dawq-anr maqnarhaq-eu uqtaf, jan jir maqjan nga Yeqsur Kali-anr. Smr jeq tiqjeq nar maqdzawgeuf nga tiqpawf-iq. Maqdzawgeuf nga. Yawmuiq jeq-eu garkawv maqdzawgeuf, ghoer-eu gaq-eu garkawv maqdzawgeuf, tiqpawf-iq maqdzawgeuf nga laer siqlar nga nar, oeq jeq tiqjeq nar, yawqhar yawqha-anr taef-aer dawqpae taq-awr nae jawr-euq ghae nga. Yawqhar yawqha taef-aer dawqpae taq-eu heu-aq, maqnoeq pov maqnoeq par-euq saevdzeuf arlawq, Yurdav-anr nae mawrlar. Aqyuif aqnyir deuq, tif, maeq-eu dawq-anr maqnarhaq-eu. Arlawq, nyiq, Yeqsur Kali-anr maqjan-eu. Smr, maqdzawgeuf-eu. Oe, yawqha-euq nuima-anr dawqpae taq-eu. Arlawq, ghawqmya pov aqduimaf-euq nuima dzardziv dziv lar ngae tiqjawr-euq Miqyaer-euq maeqshi jawr-eu maqngeur nar, sheuqghae-awr aqyuif uqmov jawr-eu laer aer-awq. Arnavni dzawgeuf luf le, maeq gar narhaq ma lor. Yawqha gar mrduq-anr, yawqha bawleq-anr yawqha jadoer jadoer yawqha ghaq gar par mr. Maeqshi-aq jamuiq, narkhan-aq jadoer heulof jawrluf le lor. Or, maqtsaq nga de, maqtsaq nga. Arlawq, Yurdav teu maqnoeq pov maqnoeq par nga laer aqgar nae siqlar nga nar, Yeqsur Kali arlawq, pav, Yorhaq deuvma 6-anr nae ngaeqnoeq naeqluf mae. Ngaeqnoeq naeqluf-eu tiqjeq arcuiv uicuiv-aer nawmaf-euq ghanrcae ngaq-anr anqdzaq mawf-eu tiq ghaq jawr nga de laer, tiqkhaeq uicuiv uicuiv-aer nar laer baqsaqkaq uiqler nae hawqdzaq ngae jir, ngaq-anr tiq ghaq anqdzaq mae nymrcif-aq laer aernaeq-euq jir ni jav mae. Aqyuif aqnyir deuq-anr haeq heu lafkhoer arlawq, Maqtaeq deuvma 26 deuv 23-anr nae 25 lafkhoer baqsaqkaq bawq tiqkawv lof-aer dzaq nmr. Nymrcif-aq ngaq-anr tiq ghaq anqdzaq mae de laer Yeqsur Kali ngaeq ngae tiqjawr zanqlanr deuq zanqler-a nar, ngar laq ngar laq ngar laq laer tiq ghaq tirghaq ja uiq taq-a nae, Yurdav ghaq-anr ngar laq laer Yurdav ghaq narhaq ngae, ngeur mae laer aernaeq-aq siq. Nawq-euq nuima lafkhoer khar noeq-eu jeq mr-ir-awq laer Yeqsur Kali par aernaeq-aq siq. Or, heu-aq Yeqsur hawr-eu Yurdav siqnya taef-a de. Nuighaq maqsiqnya. Nuighaq nar, aqjeq laer noeq maqsiq-a, yawq pyur cuv taeq ghaq mir-a, ghawqnyoer zanrlanq-anr laer aernaeq nga laer noeq maqsiq lawr. Aerkhawf Yurdav hawr Yeqsur Kali nar siqnya. Aqjeq mirnae, Yurdav-aq Paqliqsaer deuq-anr haeq gar nae irdov nar, uqshoe 30 byav khoer armyavni zala laer bawqdzaq-ir nae anq-ir-euq ghae mae. Teunavni Yeqsur Kali aernoeq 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 aerlar-euq maqnoeq pov maqnoeq par, เตือนสติ laf-euq khawf ni-aq, maqnoeq pov maqnoeq par. Yawqha nae noeqtsov taq-euq khoer mrli ma ngar, shir-awq shir ma ngar laer tiqjeq noeq nya mir-a lawr. Aqyuif nyir deuq heu อันตราย duidui nga. Aqduimaf-euq saevdzeuf heu อันตราย duidui nga. Yurdav-euq daefzir-anr guiqlanq huiqma arlawr, bi dzawgeuf naeqlaf-awr nae, aqduimaf aqyawf kuirtof-anr maqya can nae aqyawf daefmaeq daefmawr naeqlaf, aqyawf-euq zir arsaq saq-eu zir keuvni dzawgeuf-eu duq maqjav ni aqduimaf-anr maeqnaeq laf mae de arlawr. Teumirnae nymr no tiqkawv tiqkawv aqduimaf ir ma arlawr. Haeq heu aernoeq-eu jeq jav ngae, Yeqsur Kali aryamq bif ngae, maqnoeq pov maqnoeq par-aq. Nymq-mr aqduimaf yawdaef daef ngae, ghawqmya jeq aqduimaf-anr aernoeq larluf mir-a de arlawr. Uicuiv saqtiq taq-awr nae sharnoeq kar-eu. Tiqjeqpaq noeqtsaev ma laer aer ngae tiqjawr, aqyuif nyir deuq-or, noeqtsaev-awr nae mr ma laer aer ngae tiqjawr arlawr. Aernoeq lar-eu jeq-anr uqlav uqdmr yuf-ur nae khawf sharnoeq tur nae khawf sharnoeq aqjox janr nae khawf sharnoeq duidui-awr nae noeqpov noeqlav-awr dzardziv dziv-awq arlawr. Pyuqluf pyaqlaf-aer heulof-aer maqngeur-eu arlawr. Ngar-aq heulof ghae ma laer taef-aer-euq ngeur nar, Yurdav-euq saevdzeuf teu urluf mir-a arlawr. Aqyuif nyir deuq-or, yawduimaf-anr guvlar paq-aer ghae-eu-aq arlawr, ghawqmya ghaq artiv gorler-euq nar yawjeq majeq aer ma, saqlaq tiv keuvler maqnga laer, guiqlanq dawqmaeq nya ma nga, heujeq heujeq janrnya ma nga laer heutiv-anr keuvler-euq ngeur nar, aqcawq nae aernoeq lar-euq gar hageuf-eu teu yawshaq nga. Aqyuif nyir deuq-aq, zawr ma-aer shaq nga. Heu-aq yawqghaq yawq-anr nae, yawqghaq yawq-anr haw-awr nae, heughaq heughaq-anr haw nae dar-eu jir maqpar ngeur ma. Yawqhar yawqha heugar heu hmq laeq hmq ngae, sharsawr-awr nae dzardziv dziv-awr nae aer-eu jeq pyeuf-eu ma arlawr. Aerlar ngae tiqjawr-euq ngar jir yaerbof siqnya beu laer haeq heujeq-aer noeqlar-euq ngeur nar, yawkawr kawr mar nyaef tsuf-awr Miqyaer ngaq-aer bar pyaeqnaeq laf laer noeqpov noeqpar khoer yajav nya. Aqyuif nyir deuq arlawr, maqngeur nar Yurdav lof-aer aqduimaf nuima huiq-awr yawqha-euq aermawf nar byanlar-eu khoer maqpar jav mir-a aer le, byanlar dzeur nya laer lawr. Dzawgeuf-eu duq maqpar jav, cawq-anr maqpar dzawgeuf nya nya. Teumirnae aqyuif nyir deuq haeq heu Yeqsur Kali Yurdav-anr aernoeq ngae, Yurdav noeqlar lawnmr-aq, saqtiq javlar lawnmr-aq, arnavni muiqpaq nga laer noeqlar nya arlawr. Aerkhawf nae aqyawf maqnoeqlar-aq lawr. Arlawr, ไม่ได้สติเลย. Yawqha dawqpaeq taq-awr nae, yawqha nae noeqtaq-eu jeq tav laer nuikhanr tiqshir mr-ir maeq lawr. Arlawr, teumirnae gar nae siqlar nga, Yurdav-euq maqmuiq-eu smr jeq tiqjeq nar, noeqpov noeqpar-eu jeq maqjav nga laer siqlar nga arlawr. Aqyuif aqnyir deuq-or, maqnoeqpov maqnoeqpar-eu-aq, de, maqngeur nar khawf yawqha nuima-anr dawqpaeq taq-eu-aq, aqjeq-anr durler nga aernar, Saqdaq-anr jawrduq bif-eu ghardur nga. Saqdaq-anr nymr tsov tsov naeq gar, Saqdaq-anr nymr tsov tsov naeq gar arlawr. Heugar Lurkaf sanqbof deuvma 22 deuvzaq 3 lafkhoer arlawr, yawkawr kawr ma-aer arlawr, ภาษาไทย nae heugar hawluf-eu deuq jir ni gui nya paq-aer, ซาตานเข้าดลใจยูดาสที่เรียกว่าอิสคาริโอต ซึ่งเป็นหนึ่งในสาวกของพระเยซูใน 12 คน laer aertaq arlawr. Saqdaq, Yurdav laer kur-eu zaqlanr ghaq-anr bae Saqdaq uvlanr ler-euq mae laer boftaq arlawr. Aqkaq pawnae jir ni Yeqsur Kali-euq zaqlanr 12 ghaq lafkhoer ur-eu jawr-eu Yurdav Irsaqgaqliqoq nuima lafkhoer naef Saqdaq urler-euq mae laer zmq taq. Or, Yeqsur Kali-anr hageuf-eu gar nae, Yeqsur Kali-euq zaqma laer gar nae, Yeqsur Kali-euq zaqlanr ma laer gar nae, naef Saqdaq urler nya lor. Aqjox jeq nga. Naef Saqdaq urler-euq mae laer aertaq-euq beu. Teumirnae Kalizaq ma ngar jeq janr naef Saqdaq maqur lar laer, or, aer can nar aqcuiv yayanr jeq nya nyiq deuq de arlawr. Naef Saqdaq ur maqur ler-eu khoer aqjox nga nar, aqgar nae nga, aqgar nae urler-euq nga laer, Yurdav-euq daefzir-anr cawtser ngae tiqjawr aqgar nae urler-euq nga. Naef Saqdaq aqjeq mirnae urler nya-euq la laer arlawr. Aqjeq mirnae urler nya-euq nga laer Yurdav-euq nuima-euq lafkhoer aqjeq mirnae urler nya-euq nga aernar, aqyuif nyir deuq, Yeqsur Kali-anr arpoeq maqbif-eu mirnae, yawqha jan ma, yawqha cantae ma laer aer-eu jeq-anr arpoeq maqbif-eu mirnae, คุณค่า maqbif-eu mirnae, aqyuif nyir deuq, taef teugar nae nga. Nymq-mr nawr ngar arlawr, Kalizaq pyeuf-eu gar arnavni arpoeq bif luf le. Heugar mq-a ya dzawgeuf lar-eu aqyuif nyir deuq-or. Jawrnan ngae nan, Miqyaer uqduq tanq-anr nan mae, nawr arnavni arpoeq bif luf le. Miqyaer uqduq tanq ler, uqduq tanq nymr davler gar, Miqyaer nae aryamq zmq ler gar, heu hmq nga ya sharnoeq lar-eu. Jawrnan keuvlar nar pirpir paerpaer lof daeqmanr daeqmanr maeqso meuq-ir ka ma de, jeqhaq-anr le ma de laer tiqdeuq jawr mae lawr. Danrtav jawr-eu deuq beu. Maqmar-iq nar jawrnan ngae nan irkanr jawr-awr nae, Miqyaer-anr jaceuq-awr uqduq tanqnymr dav-awr guiqlanq shar aryamq ma khoer. Aerkhawf aqjeq nga cannan pyeuf-ir sawr jawrnan. Maqghae-aer deuq beu taq coeq ler-awq lawr arlawq, ghae-aer deuq jir ni dzawgeuf naeqlaf-awq arlawq, aqdui arpoeq arnavni bif luf nya laer lawr. Nar Kalizaq ma laer gar nae tiqkhof tiqpov uqduq tanqnymr dav ma jer lawr laer. Khofshuif, khof oer jir-awr khofshuif oer le ur ngae oer ngae mir lawr. Nyiq smq tser tif ngae nan lawr 12 siq bala. Oer, tiryanr nae tiv nmq gar keuvni khoer ngae tiq yamq yuf-eu ngeur ngeur laer jawr jir nar guiqlanq za mae laer heulof janr deuq khawf jawr nga le. Naeq arpoeq aqjeq bif-eu teu Kalizaq pyeuf ma laer aer-eu Miqyaer arpoeq bif-eu. Aqjeq-eu arpoeq bif nae jawr nya heu. Heulof ghae-aer Kalizaq deuq. Arlawq. Nar, Yeqsur Kali-anr hageuf dzeur nar aqjeq janr khawf nae aqsiq buir lanma maqya gar laer aer-eu mq nga lo laer narhaq lar. Khaqmiq oer jeq soq-eu paeni lawr dawqdanq ma gheu-aer-awq ni, cawq maqnyir gheu ka-awq ni, maqngeur aqcawq maqnyir nya siq aqcawq miqyaq gheu ka-awq ni, siqbuir lanma maqya mr gar jeq-awq mrnya mya laer. Nar, jirbaq dawr-eu yawlaeq-a laer yaerbof lafkhoer aqgar aertaq laer iqpar nar aqlar deuq par jawr-a siq. Maqlaeq-ar maqlaeq, yawqha nae maqlaeq-a laer noeq nar. Aerkhawf nawr Kalizaq pyeuf-awr Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu gar Yeqsur Kali-anr arnavni arpoeq bif le haeq gar nae วัดกันตรงนี้. Heugar nae tser mr nga iqnyir deuq de. Arlawq teumirnae nymrciq aqduimaf narhaq luf-eu heugar yawqghaq navluf-anr ghaq bif ma. Aqduimaf janluf-eu aqduimaf-euq Miqyaer-anr aqduimaf Yeqsur Kali-anr arnavni arpoeq bif le. Nawr arpoeq maqbif-eu ngeur nar, Yeqsur Kali aqduimaf jan jeq aqduimaf arpoeq maqbif-eu teu-aq, naef saqdaq-anr larghov pannaeq gar dur nga. Nymrtsov tsov naeq gar dur nga. Nymrtsov tsov naeq gar. Teumirnae yanrkar-eu yanrkar-eu laer heu kurcawq mawf nya arlawq. Arsaq saqlar ngae aqdui arlawq. Yurdav lawr. Aqyawf nae byaertawf-awr maeqshaw shaw ghaq-awr binyaef-awr, bidar shir maeq-awr Yeqsur Kali bi tafsaef laer. Nar khoer yasiq nya ngae aqgar aertaq-euq Yurdav, or, aqyawf-aq muiq-eu shawr ghaq-anr bae aqyawf nae shirgar keuvni bi keuvler-eu gharduq anqnaeq nya laer yawqhar yawqha noeqpov ler ngae. Nar Paqliqsaer deuq-anr ngaeqler ngae, teu-aq nawq-eu gar mae laer aernaeq-aq. Paqliqsaer deuq nae ngaq-euq gar meuq gar nawr ya tsafkav nga teu-aq nawq laer, nawq nae noeqtsaev-aer nawr mr mir-aer nawq-eu gar mae teu-aq laer nawr ya lar piqcawr mae laer teulof aernaeq-aq. Paqliqsaer deuq jir ni. Nar Yurdav lawr, pyur khoer 30 byav maqyur ni uqduq tanqnymr nymrma-anr laer bi anr lef-euq mae laer aertaq-euq gar heugar boftaq-euq lof-aer lawr lawr. Maqtaeq deuvma 27 deuq yaq 3 nae 5 lafkhoer aqduimaf gui nar yamawr mae. Nar, bi anr lef-awr nae Yurdav jeq janr ngaq nar aqyuif nyir deuq arcav paf saef-ir ngaq gar aqbar mawrlar-eu lof-aer lawr arcav paf saef-ir ngaq. Haw, arsaq arli li kar keuvni maqnoeq pov maqnoeq par-eu noeqler-eu maqbaw Miqyaer-awr iqbax sharpyaeq ma-aer, Yeqsur-anr iqbax sharpyaeq ma-aer laer, ngar noeq khoeq le. Maqpaf saef-ir khoer, พระเยซูครับ ขอโทษครับ aer nae paf saef-ir nmr arciv maqgar beu laer lawr. Aerkhawf, tanq maqtanq puq ler saf lawr laer, heulof heulof mirnae paq lawr. Tanq maqtanq puq ler saf cawqdeuq-awr maqmawr ler saf laer ghae mirnae paq lawr. Arsaq saqlar ngae-aq arcav paf saef. Par gui-ir nar, garpav lef-ir nae, uqma garpaef garpav-awr bawq ur jir ni loeloe laer laer gardov lef-euq mae laer par aertaq siq. Bawq ur jir gardov lef mae laer jir aertaq siq, uqma garpav-ar nae aqyuif nyir deuq. Teumirnae jawrduq paertsanr tsanr-aq, naqluir-aq laer lawr, daega-eu siq-eu daega laer heulof kur mae laer jir par aertaq siq. Aqbar heugar mawrlar-eu aqyawf-eu daefzir teu-aq, Yurdav-euq daefzir teu-aq arlawr khaqmae paw coer tsaf dawqdanq meur heu caer nuikhanr huiq-awr, nar noeqpov noeqpar-eu maqbaw, arsaq arli li gar keuvni mawrlar-eu arlawr shirgar keuvni, teunav keuvni ghae-eu tsawrhaq jawr nga. Arlawr teunav keuvni arsaq arli li gar keuvni nuima ghanr-eu tsawrhaq jawr nga aqyuif nyir deuq arlawr. Nymq heugar hawluf-eu 40 ghaq dzaeqni hawluf nga. Sharma shar-eu aqyuif nyir deuq heulof-aer Yurdav lof-aer taqghae. Yurdav lof-aer heunav nar maqdir-a taqghae arlawr, taqghae de, taqghae de arlawr. Tiqjeq-anr par-awr lar ma ghaqkhaer nuideuq hawr Yurdav ciqcaev hawngae aqyuif nyir deuq laer ciqcaev hawngae lawr. Aqjeq nga nar, Nuideuq-anr khawf nae-aq Yeqsur nae tser-awr kur-euq mae. Nuideuq-anr khawf nae-aq Yeqsur gaq-eu mae. Nar smr jeq tiqjeq nar Yeqsur naeq-aer jawr-euq mae arlawr. Oeq jeq tiqjeq nar Yeqsur-anr byaer-euq mae. Ngar garkawv laer aertaq-a lawr. Ngaq-eu nar ghaqkhaer nuideuq nar, zaqlanr nuideuq nar arlawr, noeqpov noeqpar nga. Noeqpov noeqpar-euq Yeqsur Kali nae kur-awr tser-awr, Yeqsur Kali gaq-eu, Yeqsur naeq-aer jawr, Yeqsur-anr byaer-aq arlawr. Aqgar siqlar nga nar, zaqlanr nuideuq Yeqsur byaer-euq laer aqgar siqlar nga nar, darkawq lafyaq-anr bi tafsaef ngae lawr, aqyuif nyir deuq mawrlar mya laf tiqghaq maqjawr-a de. Nae myawvni caev-euq mae laer jir aertaq-euq khawfni jawr-a. Khoer Yeqsur-euq zaqlanr deuq pyeuf-eu nga. Khoer tiqghaq taef-aer maqjawr-a. Beqtuvluv ngar dzaeq Yeqsur Kali-anr maqsiq laer smq pov byanni aer-awr, yawqhar yawqha ngoer lar nae ngoer ngoer-aer noeqpov noeqpar maeq lawr, kawv toer loer coe laer ya poer doer lar-euq nar, Yurdav taf-aer jeq par dzaeq-eu maqbeugar mrlaeq-eu jeq-aq, Yeqsur Kali-anr byaer-eu jeq-aq. Aerkhawf, zaqlanr nuideuq-aq noeqpov noeqpar-awr aqyawf ha gar mrhuiq taq-euq heu aqduimaf yamawr mir-a lawr. Yurdav khawf nae-aq Yeqsur Kali nae tser-awr kur-awr, Yeqsur Kali-anr, Yeqsur Kali gaq-eu tiqghaq pyeuf-awr, Yeqsur Kali naeq-aer jawr-awr, Yeqsur Kali-anr byaer-euq gar nae aqyawf-aq par paf saef-ir-aq laer nar, cav paf saef-ir-euq. Or, cawv cawv-aer arlawr. Yurdav arcav paf saef-ir-euq baqda mirnae Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq maqya mawr-aq, aqyuif nyir deuq-ar de. Yeqsur Kali shir-awr nae shir-eu jeq-anr ghaqler-euq maqya mawr-aq. Ghofdaef lar-awr nae mqtav mirkhanq-anr davler-euq Yurdav maqya mawr-aq-e, cawv cawv-aer shirdzeur-euq mae. Yurdav arcav paf saef-euq mirnae Yeqsur Kali zafkale-eu aqjox ghae-a, yawshawr saflar aqjox ghae-a, Miqyaer-euq gar aqjox jox mrhuiq nya nga maqya mawr-aq, cawv cawv-aer. Teumyan nae Yeqsur Kali maeqnan cantae laf-eu arlawr. Heu-aq, aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur Kali naeq-aer dawqpae taeqni jawr-awr, Yeqsur Kali naeq-aer can-awr mawr-euq khawf ni-aq, nuima maqjav-euq mirnae lawr. Nuima jav-awr nae maqmr-euq mirnae, nuima jav-awr nae maqjawr-euq mirnae, nar aryaer huiqdui dui-awq soe ngaeq-eu dawq arpoeq maqbif-eu mirnae, aqyuif nyir deuq-aq, arpoeq maqbif-eu mirnae, nawr aqgeu jeq-anr arpoeq bif nar khoerjeq ma nae nawq-anr guiqlanq pyeufnaeq laf-eu. Yeqsur Kali-anr arpoeq bif lawnmr-aq, aqyawf-euq jirduq-aq, arcav paf saef-eu jeq-anr maqkeuv-ir dur. Arlawq, aerkhawf arpoeq maqbif-eu mirnae, naef saqdaq nae bi uvlanr-awr, aqyuif nyir deuq-or, arlawq, arsaq saqlar ngae ghawqcawv cawv-aer yawqha zir yawqha lavsaef-eu, arlawq, ghawqcawv cawv-aer. Nar par irtsaf ngae tiqjawr Yurdav-euq maqmuiq-eu jeq nar, khaqmae paw tsawrcaf dawqdawq markheu caer nyiq jeq tiqjeq nar nuikhanr huiq-eu, smr jeq tiqjeq nar maqnoeq pov maqnoeq par-eu. Nar Yurdav-euq saevdzeuf heu aqduimaf lafkhoer urluf-a nar, arlawq, khaqmae paw tsawrcaf dawqdawq markheu caer-awq ngaq lafkhoer ur mir-a. Nawmaf lafkhoer maqur maqsiq aerkhawf ngaq lafkhoer nar ur mir-a. Ur mir-a de. Nuikhanr huiq-eu khawf ur mir-a, aqyuif nyir deuq-or, ngaq-anr yawqhar yawqha tsawrtser ngae tiqjawr jawf-awr lar, maqnoeq pov maqnoeq par-eu jeq khawf ngaq lafkhoer ur mir-a le. Yawqha nuikhanr taef-aer geufmawf-eu jeq khawf ur mir-a le. Aqmyan saef dzae jir nya ghae-aer maqnya. Arlawq, heu aqdui-euq lafkhoer ur mir-a le. Arlawq, ngaq-euq lafkhoer de, arlawq, aqduimaf gar ngaq-anr nymq-mr 45 ghaq, 46 ghaq, 50 ghaq aer ghaq hawluf-eu nga heu aqduimaf-euq ghanrcae lawr. Nawmaf lafkhoer nmr maqsiq aerkhawf ngaq-anr heu saevdzeuf heu smr jeq luf ngaq lafkhoer urluf nya, daeflar nya tiqkhaeq maqtaq. Daeflar ngae tiqjawr, or, Miqyaer-or, ngar heu maqgeufmawf nya laer yasaef dzae nya, aqyuif nyir deuq. Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoeghoe-aer. Teumirnae ghaq bifmawf nya, arlawq, aqduimaf nuikhanr heulof-aer lar-awr nuima heulof huiqlar ngae tiqjawr, heu saevdzeuf heu aqduimaf-anr urlar ngae tiqjawr, kawrkawr ma-aer noeqpov noeqpar-awq. Arpoeq bif-awq. Yeqsur Kali-euq baoq aqduimaf naeq-aer jawrluf-eu heu, aqduimaf-anr kakhof naeqlaf-euq heu, aqyawf gaq-eu jeq-anr aqduimaf yurgeuf-awr nae arpoeq bif kar-eu. Arlawq, arpoeq bif kar-eu. Aqyuif nyir deuq, aqjeq mirnae aernar, Yeqsur Kali-anr arpoeq aqjeq mirnae bif manr canr nga aernar, heugar Yeqsur Kali-euq gaq-eu jeq Yurdav-anr bif-euq de, arlawq, Yurdav-euq lafkhoer Yeqsur Kali arnavni gaq nga laer mawrlar-eu. Uqshoe aqduimaf nae gui ghae-euq arbar-eu yamawr maeq lawr, Yurdav daqhar, Lormav-euq daqhar sheuq-eu nae Yeqsur Kali-anr nyaeflar-eu laer lar ngae, Yeqsur Kali Yurdav-anr cawq-or laer kur naeq-a, เพื่อนเอ๋ย laer kur naeq-a. Yawqha maqghoer maqgaq-eu tsawrhaq-anr เพื่อนเอ๋ย laer maqpar kur-a. Yawqha-anr saeflar mae, Yeqsur Kali-aq siqnya taq ngaq deuq Yurdav jeq janr lar laer. Teunav nae siqnya taq-euq khawfni-aq, เพื่อนเอ๋ย cawq-or, maqngeur nar bawgawq-or, maqngeur nar cuifyaer-or, cawq-or laer aertaq, cawq aernar beu, ghoer-eu jeq, lmr-eu jeq, dawqpae taeqni jawr-eu jeq mawrlar mir-a lawr. Haeq gar heu, arlawq, nawq nae noeqtaq lof-aer nawr mr-awq de laer. mrpyeuf ghae-awq laer Yeqsur Kali heulof-aer naeq maeq-awr nuima sar sar sarlaev ni. Ngaq-anr dawq heudawq-anr nae mawrlar-eu nar, Yurdav-or, nawr nawq nae mr-euq teu-anr yawqhar yawqha iqbax taqtaq de laer, tiqjeq-ir maqngeur-a laer Yeqsur Kali heu hmq aernaeq mawf nga laer lawr. Tiqjeq-ir maqngeur-a laer lawr. Nawr aqjeq janr khawf ni-aq, ngar daq ma laer, ngar nawq-anr gaq ma laer Yeqsur Kali Yurdav-anr aernaeq luf-eu arbar khoer mawrlar nga laer aqyuif aqnyir deuq-aq. Arlawq, aerkhawf Yurdav maqhageuf nga lawr heugar. Yawqha nuikhanr yawqha dawqpae taq-euq baqda mirnae. Arlawq, teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur Kali-euq gaq-eu jeq teu-aq, zawr duimaf-aer muiq-eu maqaer nya-eu lawr, maqaer nya-eu, maqaer jircoer ngeur-a kaq-ir laer nga lawr. Tiqjeq nar tiqjeq laer maqaer nya-eu gaq-eu jeq pyeuf-eu laer mawrlar-eu. Arlawq, khoernav maqtser, Yeqsur Kali aqdui-anr gaq-eu arlawq, Yorhaq deuvma 3 deuv zaq 16 lafkhoer, gaqdui dui-eu aer-eu khoer-aq, shirgar keuvni gaqnaeq laf-eu ha Yeqsur Kali arlawq. Aqyawf kharjan tsawrhaq miqya cawv-eu taq maqmr yadaef-eu mae laer Miqyaer nae bifnaeq lef khoer-aq, lafyaq khoertav kamq shir-euq, shir-euq aqdui gharduq shirnaeq laf-euq kakhof le-euq, kamq shir le-euq. Arlawq, nar, 1 Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 9 lafkhoer arlawq, heugar aertaq-euq, ngar aqkaq pawnae gui ma arlawq. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur Kali aqdui-euq gharduq shirdan-awr nae arlawq, khoer-aq, gaqdui dui-eu, aqdui-anr bae gaqdui dui-eu laer mawrlar-eu arlawq. Khoernav maqtser aqdui-anr aqkawq-aq parbi taq-euq nar aqjeq nga nar aqyuif aqnyir deuq, aqdui yawqha-euq iqbax yawqha aerdov nar, Miqyaer-aq sarjax zif-awr dawr-awr tsaq-eu lafkhoer aqdui-euq iqbax pyaeqnaeq laf-awr, aqdui-euq maqtsaq maqdawr dawqtawvluf-anr tsiqshawr naeqlaf-eu mae laer aertaq nga aqyuif aqnyir deuq. Tsiqshawr naeqlaf-euq mae. Uqshoe gawrpar of khof le nar, cawq-or laer aer-eu heudawq-anr bae, nawr noeqtaq-eu lof-aer mr-awq de laer Yeqsur Kali nae Yurdav aernaeq-eu khoer-aq, ngar nawq-anr iqbax pyaeq ma de laer aernaeq-eu dawq pyeuf nga laer mawrlar nya aqyuif aqnyir deuq. Heugar ngaeq nar nuima lafkhoer jir ni laer khoerjeq nya arlawq. Yeqsur Kali-euq gaq-eu jeq khoermawr mawr-aer or, arnavni muiq nga laer lawr. Arnar dawq heu aqduimaf-anr biflaf nga aqyuif aqnyir deuq arlawq. Aqdui lafkhoer anrluf-eu jeq aqdui-euq iqbax heu yawqha aerdov nar, Miqyaer-aq sarjax zif-awr dawr tsaq-eu lafkhoer aqdui-euq iqbax pyaeqnaeq laf-awr, aqdui-euq maqtsaq maqdawr-eu dawqtawvluf-anr, dawqtawvluf-anr tsiqshawr naeqlaf-eu mae laer aertaq nga arlawq. Or, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Aqdui-euq lafkhoer dawqtawvluf-eu iqbax tsiqshawr naeqlaf ma laer, aqdui-euq iqbax aqdui aerdov-awr nae, heu-aq guiqlanq yawdzanr, guiqlanq yawdzanr khoertav guiqlanq yawdzanr, guiqlanq yawdzanr naqba tif-aq, aqdui-euq gharduq kamq shir naeqlaf-eu, kamq shir le-euq, shirdan naeqlaf-eu, kakhof naeqlaf-eu heu-aq guiqlanq yawdzanr naqba tif. Guiqlanq yawdzanr naqba nyiq-aq, dawqtawvluf tsiqshawr naeqlaf-eu, iqbax dawqtawvluf tsiqshawr naeqlaf-eu, arhu mr-euq iqbax maqaer, aqkar mr-euq iqbax maqaer, dawqtawvluf tsiqshawr naeqlaf-eu, guiqlanq yawdzanr naqba nyiq. Guiqlanq huiq-eu laer-a, guiqlanq huiq-eu laer-a laer noeqlar nya arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, Yurdav lof-aer aqduimaf arsaq maqsaq kar-eu. Yurdav-euq saevdzeuf aqduimaf lafkhoer urluf mae. Aerkhawf Yurdav lof-aer aqdui arsaq maqsaq. Aqmeq. Aqmeq. Arlawq, aqdui Yurdav lof-aer irsaq maqsaq kar-eu arlawq. Teumirnae Yeqsur-euq zaqlanr 12 ghaq-eu lafkhoer arlawq, aqduimaf Yurdav-euq daefzir nae dzawgeuf-euq ma. Nar aqduimaf jir ni Yeqsur-euq zaqlanr pyeuf-eu la? 12 ghaq taef-aer maqngeur arlawq. Tsawrtanr tsawryar heu dawqtawvluf Yeqsur Kali aqyawf-euq zaqlanr pyeufni, aqyawf mrluf mae, aqyawf kurluf mae. Arlawq, teumirnae aqyuif aqnyir deuq aqduimaf nymrcif dzawgeuf ma arlawq. Yeqsur Kali-anr aqduimaf gaq-eu baqda mirnae arlawq, aqduimaf Yeqsur Kali-anr arpoeq bifbaw naeq-awr bifnaeq-awr arlawq, arpoeq bif-awr nae Yurdav lof-aer aqduimaf maqghae ni arlawq, dzawgeuf kar-eu laer kurcawq ma arlawq. Aqjeq mirnae nar Yeqsur Kali aqdui-anr gaq-eu khoer maqaer, jircoer ni gaqnaeq laf-awr aqdui-anr bif-eu khoer aqyawf-euq daefzir shirdan naeqlaf-eu jeq aqdui-anr bifnaeq laf-awr, aqdui-anr maqtsaevler ni iqbax pyaeqnaeq laf-awr tsiqshawr naeqluf mae laer heu bisiq mawf nya arlawq. Nymr nawr tiqjeqpaq yawqhar yawqha nuima taq-eu jeq jav-awr, tiqjeqpaq yawqhar yawqha khavbaev yawkan piluf-eu jeq jav nar, hae, nymrcif aer ma. Guiqlanq yawdzanr dawq khavbaev yawkan pi-awr ghaqdoer doer-eu tsawrhaq ngar jawrgar lar-awq. Ngar nawmaf-anr ghaqnaq bi naq ma laer Yeqsur Kali aertaq mae. Yeqsur Kali jawrgar lar-awq. Yeqsur Kali-anr ghoelar kar-eu arlawq. Teumirnae aqduimaf nymrcif Yurdav-anr nae dzawgeuf ma. Aqdui Yeqsur Kali-euq zaqlanr pyeuf-eu mirnae, Aqyuif aqnyir deuq-or, khaqmae pawqtsoer tsaf dawqdanq markheu caer laer aqdui heulof maqpar ghae ma. Heujeq-anr ghaqler ma de, naqba tif, khaqmae pawqtsoer tsaf dawqdanq markheu caer heujeq-anr ghaqler ma. Nyiq jeq tiqjeq, nuikhanr huiq-eu jeq-anr aqduimaf ghaqler ma. Smr jeq tiqjeq, maqnoeq pov maqnoeq par-eu jeq-anr aqduimaf ghaqler ma. Aqduimaf noeqpov noeqpar-eu tsawrhaq pyeuflar ma laer, pyeuf ma laer heu kurcawq ma arlawq, aqyuif aqnyir deuq-or de arlawq. Teumirnae ngaq-anr ghaq zalar nya. Ghaq zalar-eu lof-aer aqduimaf-anr ghaq bif-eu heu nar, nawmaf-anr jir ni ghaq za taef-a laer noeqtmq ma arlawq, aqyuif aqnyir deuq-or de arlawq. Nymrcif Yurdav Irsaqgaqliqoq Yeqsur Kali-euq zaqlanr nae dzawgeuf-eu yawmuiq jeq-awq, aqduimaf dzawgeuf-eu jeq jav mir-a arlawq. Maqmuiq-eu jeq-eu lafkhoer khawf, heulof-aer maqpyeuf laer aqduimaf dzawgeuf ma laer ghaq bif-eu jeq pyeuf ma lawr arlawq. Teumirnae guiqlanq huiqma aqyuif aqnyir deuq-or de arlawq, nymq mr keuvni ngaq naeq-aer 40 ghaq dzaeqni jawrluf nga siq arlawq. Aqjeq jeq laer aerlaf ngaq nar เหมาะสมดีครับ or, guiqlanq huiqma de arlawq. Ardov taqnaqkawv maeqmawr nae arlawq, nar aryuif miqlmq narhaq luf ma de saqlaq ma-or, guiqlanq huiqma yuf-or de arlawq. Aqmeq aqmeq, aqda jir ni, buqsaer ghanr jir ni hawluf nga de arlawq. Dawqcawq puq ma de arlawq, miqpeu tsaq mir tsaq duidui mir-a. Narhaq luf ma aryuif lar maeq arlawq, narhaq muiq-awr ghaq khawf zalar duidui mir-a de saqlaq ma-or. Maeqhu paw Miqyaer yawshuif shuif laer par sheuqghae luf-ur de or, guiqlanq huiqma yuf-or de arlawq. Nar irkanr paw jawr-awr narhaq luf ma de saqlaq ma-or, guiqlanq huiqma de arlawq. Mam dawq pawnae mirnae tsawrmyanr arcuiv maqsiq nya lawr, kinme laer maqsiq. Aqmeq. Tsaq duidui mir-a de saqlaq ma-or, aryuif miqlmq arlawq, guiqlanq huiqma de yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma arlawq, aqyuif aqnyir deuq-or. Nymrcif ngaq nae ghaq bif-eu heu nar, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq heu arlawq, aqduimaf-anr ghaq yawduir mar lanq naeqlaf-eu jeq pyeuf mir-a arlawq. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf nuima ghanr-eu tsawrhaq maqpar pyeuf-aer arlawq, Yurdav lof-aer tsawrdzaeq maqdzaeq kar-eu laer kurcawq le arlawq. Arsaq arli li gar keuvni aqyawf ghaq nmr beu nuima heulof ghanr-aq nga lawr. Ngar nmr-aq heulof heulof ma laer heulof taef mirnae heulof shir ma laer aqyawf lof noeqtsaev-awr nae, aqyawf zir aqyawf jir nga lawr lawr ghawqcawv cawv-aer. Aerkhawf aqdui daefzir heulof-aer maqghae laer heulof-aer kurcawq ma arlawq. Heulof-aer maqghae ni Yeqsur Kali-euq guiqlanq yawdzanr aqdui khar boer za-euq gar nae-aq, dzawgeuf kar-eu Yeqsur Kali-anr dzawgeuf-awr, Yeqsur Kali-anr arpoeq taqbaw naeq-awr, aqduimaf jan jeq-anr aqduimaf arpoeq bif kar-eu laer heulof-aer kurcawq jeq pyeuf-eu ma de arlawq. Aqyuif aqnyir deuq-or, nymrcif arsaq saq-eu aryamq khawf paelar-euq nga arlawq. Teumirnae navtaf jawr nar, heugar heu yamq-anr ABS 36 geu gar bae ไลฟ์สด janrlaf aqyuif aqnyir deuq de arlawq. Gawr cantae kar-eu, cantae haw-awr nae arlawq, laer ghaq jir ni caw bif naeqlaf de arlawq. Nar 23-anr, 24, 25 laer bala heusiq-anr dzawzaq yawqghaq navluf-anr dzoer ma laer kurcawq ma lawr arlawq. Aqyuif aqnyir deuq kurcawq ma, tiq ghaq tir ghaq tsaf gaq-awr nae arlawq, aqduimaf dzoer ma laer heu bisiq bigaq-eu jeq pyeuf ma de arlawq. Aqyuif aqnyir deuq arlawq, guiqlanq bishar caw-eu jeq jav ma lor. Aryamq uicuiv cuiv arlawq, guiqlanq bishar caw-eu jeq jav ma laq arlawq. Aqgeu dzerdzaq-anr nae guiqlanq bishar caw mawf nya arlawq. Guiqlanq shar-awr nae aqduimaf arsaq saq ma arlawq. Guiqlanq bishar caw mawf mir-a lor arlawq. Nymrcif aerlaf-eu maqdan ngeur nar, ngaq-euq ส่วนตัว laer khawf ngaeq urlaf nya mae de arlawq, laer ข้อความ khawf smq laf nya mae arlawq. Tav tav laer baflar-eu maqdan khawf ni-a laer jaeqnan paw hawkhof-ir nae ngar aerkhof naeq ma de arlawq. Aerkhof lef-awr tov khof lef-awr ngaeqcawq lef ma arlawq. Laer aqduimaf lawr, tiq ghaq tirghaq guiqlanq pyeuf-eu dzerdzaq-anr nae ngaeqcawq nar, nuima keuv-eu lafkhoer ngaeqcawq duidui ma de arlawq. Aerkhawf ni-aq, guiqlanq pyeuf-eu dzerdzaq-anr maqngeur-eu yawjeq majeq gardanr maqtsoeq-eu lawr, gardanr maqtsoeq-eu dzerdzaq-anr lof ngaeqcawq lar-eu ngeur nar, ngaq-anr ngaeqcawq khof maqyaef nya laer heujeq aer ma lawr. Yawjeq majeq aryaer lof nuima lof lof smq laf-eu heulof ghae dzerdzaq-anr nar, ngaq-anr ngaeq khof maqyaef nya de aqyuif aqnyir deuq arlawq. Aerkhawf ni-aq, guiqlanq pyeuf-eu dzerdzaq-anr, tiq ghaq tirghaq ghaq bif-eu dzerdzaq-anr, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq dzerdzaq-anr nar heulof-aer nar ngaeqcawq-eu yawawq mir-a arlawq. Ngaeqcawq jir ni nuima keuv ma. Aerkhawf nuijeq-aer ngaeqcawq laf le laer ngeur nar, ngaq gharduq nmr-aq, ngaeqcawq khof yawshaq mir-a laer nymq mr รายการ gar nae khawf aer, gar ABS 36 deuq khawf ni-a heulof aerluf-eu ma arlawq. Teumirnae aqgeu dzerdzaq-anr guiqlanq bishar caw le laer ngaeq anr laf nya mae de arlawq. Ok. Tov nar ngar guiqlanq yawnymr nymr laer tiqpov shar-awr nae arlawq, aqduimaf ghawq-ir kar-eu arlawq. Aqyuif aqnyir deuq ngar guiqlanq tiqpov shar ma arlawq. Gar hawluf-eu yawqghaq navluf guiqlanq tiqpov shar ma de arlawq. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Guiqlanq zawr ma-aer zawr ma-aer huiqnya nymrcif. Yurdav-euq daefzir-anr nae Miqyaer-or, nawr ngamaf-anr dzawgeuf nyani maeqnaeq laf-euq heu-aq, arpoeq baw-eu laer-a. Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaq-eu jeq, nawr ngamaf-anr gaqnaeq laf-eu jeq, nawq-euq guiqlanq yawdzanr-aq, or, maqaer jircoer nya, Miqyaer-aq, maqaer jircoer nya. Maqaer jircoer-eu guiqlanq yawdzanr ngamaf zataq-euq mir-a. Miqyaer-or, yawshawr saflar-eu ngamaf, nawq-euq guiqlanq yawdzanr heu-anr arpoeq baw nga laer, poeqshawr lawq baw nga laer arpoeq bif nyani, Miqyaer-or, ngamaf-anr gar mrnaeq laf. Haeqgar nymr hawluf-eu 50 ghaq dzaeqni heu Miqyaer-or, yawqghaq navluf nawq-anr lar-anr anaeq ma. Yawqghaq navluf nawq-anr lar-anr anaeq ma. Nymrcif-aq Miqyaer-or, nawq-eu lafkhoer arpoeq bawlar nya-awr, jan-anr jeq-anr nyaefzif nyalar nya-awr, ngamaf yawqhar yawqha khaqmae tiqjeq narkhan tiqjeq laer ghae jeq-anr ghaqler nya, yawqha nuikhanr huiq-eu jeq-anr ghaqler nya, maqnoeq pov maqnoeq par ni nuima ghanr-eu jeq-anr ngamaf ghaqler nyani, Miqyaer-or, nawq-anr ghoe ma. Dawqtsaev bif ma Miqyaer-or. Ngamaf-euq daefzir heu-aq Yeqsur Kali-euq ma laer naef saqdaq-eu maqngeur laer ngamaf Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae dawqtsaev bif ma. Teumirnae yawqghaq navluf-eu daefzir lafkhoer Miqyaer-or, nawq-euq lafkhoer artiv bi gor lar lawq. Tiqnan saq-ir tiqnan, tiqyamq saq-ir tiqyamq, ghaq khavlar ziflar lawq. Miqyaer-or, yawqghaq navluf-eu daefzir lafkhoer, zawqjir lafkhoer, Kalizaq armur lafkhoer, nawr dzoeqdzaq mr-eu jeq ngeur dzaeq ngeur dzaeq myaqlar, nawq yawshaef khanqsaer ngeur dzaeq ngeur dzaeq parbi dovlar lawq. Nymrcif aryamq lafkhoer narluf gawrluf-eu yawqghaq navluf-anr nawq aqlaf toeqciv-awr nae lavsav taqnaeq laf. Yeqsur Kali-euq baoq-aq, shir-eu jeq-anr bi ghofdaef lar nya, nar-eu jeq-anr bi taqler nya, naef-anr khawf taedov nya-eu baqda mirnae, Miqyaer-or, nawq-eu baoq yawqgar navluf joersmr luf-eu lafkhoer, narluf gawrluf-eu aqgeu dzerdzaq-anr narluf-eu maqkaq, nymq-mr nae bi taqler lawq, nymq-mr nae bi taqler lawq. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma. Heugar ya hawluf-eu yawqghaq navluf khoertav nawq-anr nae oe-eu nuisar of-eu jeq, guiqlanq yawdzanr tiqbyan tiqlof Miqyaer nawr bifnaeq lawq. Nymrcif aryamq lafkhoer khawf nawr bosav-eu lafkhoer, ngamaf ghaqnaq yanaq ngae, Miqyaer-or, nawr ghaq yawshuif shuif-aer ghae-eu jeq ngamaf-anr lanqnaeq laf. Yeqsur Kali tsawrmyanr-anr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, guiqlanq huiqdui dui mir-a. Nymq-mr 60 ghaq par byanlar nga arlawq, arsaq saq-aer aryamq-anr bae. Or, guiqlanq huiqma de. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-ur arlawq, Miqyaer bosav luf-ur. Navtaf siq-anr aqduimaf dzoer ma arlawq, gar navtaf jawr nar ABS 36 รายการ heu live gar bae aqduimaf dzoer ma laer, heulof-aer parbi siq parbi gaq ma de arlawq. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-ur de arlawq, Miqyaer bosav luf-ur, yawqghaq navluf-anr ghawq-ir ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, nymrcif-aq arlawq, Miqyaer bosav luf-ur. Tsawr tersar naq ngae, nuijeq-anr byan ya-awr nae, ngar teular-euq ma. Nawr nuima-anr tsaqni, poer-awr nae geur-eu jeq, Nawq taef ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr